Os oeddech chi yng Nghaerdydd ar gyfer gêm rygbi Cymru yn erbyn Iwerddon fis diwethaf, efallai y wnaeth chi sylwi ar gamerâu technoleg adnabod wynebau newydd dros dro ar bolion lampau. Gydag arian y swyddfa gartref, rydym yn treialu'r camerâu newydd hyn mwyn helpu i greu ardal ddiogel yng nghanol y ddinas. Yn yr un modd â'n faniau presennol, mae'r camerâu yn rhoi gwybod i swyddogion yr heddlu am bresenoldeb unrhyw un sydd ar restr oelio wedi ei ffennu ymlaen llaw. Pan fyddent yn cael rhybydd, caiff swyddogion eu hanfon i gadarnhau os yw'r person hwnnw yw'r person cywir neu peidio cyn cymryd camau priodol. Yn ystod ein gwaith ar ddiwrnod gêm Cymru yn erbyn Iwerddon, cafodd dros 200,000 o wynebau ei gweld gan y camerâu. Wnaeth arwain at 7 rhybydd a 2 arestiad. Ar ddiwrnod mor brysur â hwn, mae'r dechnoleg yn hynod werthfawr mwyn ein helpu i adnabod y rhai sydd ar ein restr oelio mewn amser go iawn. A fydd, yn ei tro, yn helpu i gadw'r digwyddiadau cyhoeddus mawr hyn yn ddiogel. Bydd ein treial o'r camerâu dros dro yn parhau ar ddydd Sadwrn olaf gêm i'r Chwe Gwlad, yng ngêm Cymru yn erbyn Lloegr ar y 15fed o Fawrth. Rydym yn gweithio'n galed i wella ein defnydd o dechnoleg mwyn cadw'r cyhoedd yn ddiogel, gan sicrhau ei bod yn parhau i fod yn effeithiol ac ein bod yn ei ddefnyddio mewn ffordd gymesur. Diogelwch y cyhoedd yw ein blaenoriaeth ni. Mae'r dechnoleg hon yn eitem arall yn ein pecyn cymorth i adnabod ac ymdrin ag unrhyw fygythiadau posibl. Atal troseddau a mynd ar ôl y rhai sy'n ceisio gwneud niwed.